Nyadi baka ke sekali tu aku bisi berandau enggau apai, berandau enggau indai. Nyadi kami tiga deka bekenangka sekeda ari adat asal kitai rumah panjai. Lebih agi kitai dulu kelia iya nya pasal adat ngampun. Nyadi nembiak ke rebak baru jangka aku mayuh enda nemu reti ngampun. Meh keni chara ngampun lalu kemaya kitai ngampun. Au nyadi lemai tu aku bisi apai enggau indai deka nusika pasal meh keni ke chara kitai ngampun kemaya kitai ke ngampun nya. Ulih madahka bala kitai apai kunsika berita kitai Iban eka meh keni chara kitai tu patut ngampun ni maya iya. Diatu eh. Meh keni chara iya? Chara kitai ngampun tu begitu iya sigi sikap ngah kitai rabat iya. Au. Chara adap nya. Bisi orang parai lah. Au, parai lah. Ati kitai bisi parai bisi rabat rumah panjai nya tadi. Kitai ngayuh antu. Ngayuh antu ati maya kitai nya tadi aaa nyau beban, beban ke perau kelia agi deban perau tu. Ngena ke nya nya. Ngena entubung. Iya deban nya tadi udah iya putuh kayu kitai ka beban tauka ninga petupung nya sentan ne. Ari nya tadi burung nya sigi enda manah ne ulih nyalu engkelak kitai ke mati belama lama pia ko reti ne. Engkelak kitai nya. Ari nya kitai mesti ka ngampun. Nya kitai nya tadi udah temu aaa kitai nya tadi beban kitai nyau besimpan semua nyimpan antu aba ngagai entubung nya. Nya jeruman nya nyimpan nya. Au. Maya iya udah dikubur dia udah di di tanah dipendam. Au iya dipendam nya. Maya nya lalu ninga burung. Maya ninga burung. Oh, burung. Maya kitai beban. Maya beban. Maya beban tu ke maya nyimpan? Maya beban tak, maya nyimpan bisi. Maya nyimpan nya tadi enda tau. Au. Ati maya nyimpan tadi semedak ketupung sigi enda manah. Au. Ngela kitai de rumah panjai nya tadi tusah jama iya. Oh, nya kebuah kitai mesti ka ngampun. Ah, udah ah, udah nya tadi pulai kitai nya. Udah ke simpan, iya datai de semak semak rumah ku jaku nya ngaga petik kitai. Ah. Au kira ke dua minit pia kitai enggau rumah. Ngaga petik. Digaga petik gaga jerungkang. Jerungkang nya tadi tunga ke ngaga pendam kin. Au. Ngambi antu tu takut tijuk petik nya. Au patut petik kena baka petik jelu nya. Baka petik jelu. Oh. Ada belah orang munti. Besia semua. Nya kena nganjak orang nya pia. Ari nya tadi nya ada pelepa alai. Au. Ada pelepa. Iya meda tepa nya tadi rumah kitai ari ulu kitai terjun nengah ai ka kitai nyebut kitai pulai ke rumah. Terjun kitai ke ai ke nya nya bela ngulu ai belama lama lama lama. Au. Orang nya datai di rumah tadi nya baru kitai ka ngampun. Au peda lagi ida nyenggai beketu. Udah nya kitai lalu niki kitai ngagai rumah kian datai di rumah kitai tu lalu suruk pa Rumah kitai. Ari baruh rumah. Ari baruh rumah. Enda tau ari tangga. Enda tau. Ari nya kitai tu tadi neh aaa bisi orang siku orang ke tuai dagih ke kitai aaa mai ai ubat semua meh nya. Au manuk ka, lauk manuk ke ni enggau orang bebiau. Nyadi kitai dia lubang lesung kelia lubang lesung. Dibuka lubang lesung nya. Lubang lesung ke mati nya iya ukai sebarang. Oh anu orang ke mati nya tadi. Oh entah ke mati nya. Niki minyak magang ngaga ke tangga. Udah nya tadi nya magang pansut. Oh niki ke rumah. Kita niki ke rumah ke. Oh. Enda tau enggau bukai. Ari nya niki ke rumah nya orang miau kitai lalu tanjah orang mai pala kitai. Tanjah magang awak ke tabar awak ke nyawa burung awak ke tabar awak ke enda bisa meh awak kena ngasi nya pia ku jaku. Au burung ke jai burung ke banci burung ke changka burung ke bisa tinggal magang nya. Udah dibuai ai nya tadi. Udah nya tadi baru orang meniki betugung lepas ruai mati nya. Betugung dia magang-magang. Udah betugung dia magang-magang nya baru orang bebiau. Bebiau nya tadi orang ketuai sigi dagih kelia ga bebiau. Au. Udah bebiau semua nya baru tau pulai ngagai bilik diri. Tang kitai pulai ngemila jari anang guai gaga ka anak. Menyadi au uluk mayau ke gaga kita tu. Nama kebuah meh nya? Nya nya meh adat kelia. Awak kitai nya. Awak kitai nya mayau uduk meh nya. Pulai ngagai mayau uduk sial tadi. Au au sial nya tadi pemali mali nya tadi. Udah nya baru kitai begari. Udah begari manah mua nya baru kitai tu tadi pulai ngagai rumah ari nya. Ari nya ga kelia ga ukai baka diatu. Ari nya kitai baru kitai nya aaa nama berandau ke ulit. Aaa pia ko. Berandau ke ngampun. Berandau ke ngampun. Baka ni chara ampun kitai. Au beketu chara ampun bisi ke nemu meda giah ke. Iya kena nemu kati ku tu udah nya ninga ka aja nya. Ati kitai ngampun beketu nya tadi. Ku jaku. Nyadi kitai tu te rumah kitai tu deh gaga ke piring. Lalu ngampun lemai nya. Lalu sehari nya ngampun? Malam lemai nya. Oh maya kitai udah ngayuh antu. Udah ngayuh antu. Mesti lemai nya. Au. Lemai nya iya tauka agi ka tambak ari berengkah orang ngampun. Udah nya deh piring deh sepintu sepintu kin sepintu sepintu kin ke pala tangga tutup pala tangga tutup meh piring. Nadai tau basuh nya. Enda tau bejalai kia kia kia. Kemi bira di bilik deh. Oh bukan nya adat kelia. Enggau keruan enggau tanah. Enggau tanah sekali. Udah maya ngampun nya. Oh maya ngampun nya. Oh. Ati utai besai agi sampai tiga malam. Ngampun. Enda tau. Ba. Kita enda pansut. Oh. Kita enda sambut. Kita enda pansut nya sebut kita nama ba bepelam kati. Bepelam nya. Bepelam. Ah, kitai bepelam. Beri ampun nya tadi lalu nya. Tang nya ngikut ka nyawa burung. Munyi ka pia ke bisa agi burung ke nya agi meh. Udah nya tadi baru kitai tadi ati bisi temuai. Semua merengka teng rumpang ampun kitai nya iya kena adat. Ampun nya apa dah. Uh, mungkin ni cara ngampun nya tadi, pira ampun nya. Cara kitai ngampun tu tadi begitu. Udah ke lain pira ampun tu. Udah bisi ampun besai siti. Mungkin siti. Mungkin bisi siti nya nyadi pira ke iya ke dujak kia-kia ka ku nya kesang kitai empu. Pirang kesang ke lalin nya nemu bisi pia. Udah nya ti miring engkah dapat ampun besai nya tadi nya da kumbai kami ampun nama ko ampun turu meh reti nya. Ampun turu. Oh nadai nama nadai si nadai kira sira pinang. Piring turu. Oh piring turu. Oh piring turu. Pia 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 nya ga mayuh deh. Nya belang ngaga. Piring magang kitai serumah nya. Sepintu mesti ngaga piring diri. Ngaga empu piring turun berapa nya mungkin nya mungkin diko. Nya ke nya nadai da tiap piring turun. Tak au tak simpan aja. Au tak bagi dua. Tumpi. Au udah ngi ngi kitai sepia sepia piring turun aja nya. Oh. Pia ku nya. Udah nya tadi enggau orang mio sepia nyin ati iya bisi manuk manuk siku sepia tu manuk siku aju gitang dia magang. Tang kelia kami tu kelia nya nya ke begagak ke keramba. Sepiak nyin dua ngeramba siku indu siku laki sepiak tu dua siku indu siku laki. Udah sepiak nyin penama jalai. Ah penama jalai nyin. Jalai ari ulu enggau jalai ari ili. Jalai ngili. Jagah ke nama ti baka iya muak kian tadi kira ke Baka ni ko penyawa. Ngilah ke ngelaman nya. Kira ke kira ke ngilah ke ngelaman. Laban kitai lebuh subang suba kala meda utai nya. Nya aku agi ingat aku. Nya baka nya. Aku tubuh tu agi sekula primary suba bisi selalu kitai pulai nganyuh antu niki ari baruh rumah orang nya lalu ngampun. Aku ga agi ingat meh nya nya enda asuh kita pulai laun laban ka ngampun. Sebedau nya tadi sigi bisi udah nganyuh orang parai. Au udah nganyuh orang parai nya. Au ya ya kala ingat aku. Udah ngenyuar parai ke baka nya. Emm. Udah nya tadi aaa tu nya pulai ke ku aku tu tadi ati bisi orang ka bisi suntuk semua aaa ngerumpang ampun kitai lalu tama ke rumah. Nya yang nya pelepa nya tadi. Sepiak-sepiak nadai pesu jeman pelepa Iban. Reti nya tadi orang ari luar enda tau masuk kia. Enda tau kia. Benung ngampun. Au, benung ngampun. Enda tau niki ke rumah. Enda tau niki ke rumah. Pama niki ke rumah sigi tunggu. Iya. Au. Besai deh tunggu tu. Besai deh. Besai. Kela keli kelia. Ati dia tu iya nyu beduit dia tu enda kurang ari 30 ringgit. Au au. Iya kelia babi siku. Apo. Oh, duit RM15. Oh, besai duit mata duit maya nya kelia. Besai. Pedih ngiga RM15. Oh. Tu ningat tu sri ku tadi. Ari kami ke ngampun sebedau kami ngampun kami tu iya ke bisi penemu anak munga mit ku jaku dikelingikan rumah nya. Tiga kali bepusin. Ngelingi rumah nya. Ngelingi rumah nya. Kena nya nya magar iya. Au magar iya. Iya ke bisi penemu iya. Iya bisi penemu magar rumah. Au. Aku tu enda kala nganggau nya. Oh baka ke pagar ngena berau nya tadi. Au ke nya. Oh nyadi berau tu tadi di sampi di puchau kitai dulu. Au di puchau dulu. Udah puchau tadi kitai lalu nabur. Nabur nya kelingi rumah. Sapa ke nemu lah orang rumah. Sapa ke nemu meh. Sapa ke nemu magar tu. Iya ke enda nemu nyejah ngemburan aja meh tudah. Sama bejalai nya. Sama bejalai. Sepintu siko. Au, sepintu siko. Enda ibuh nyadi iko. Nyadi meh nya. Orang ke nemu aja. Orang ke nemu. Ke satu ke dua entara didok ke orang siko petangga api, petangga nyin api ga. Udah nya tunu ke pakut lawang, papung besi. Oh, au iya iya. Au. Dia menya nyau ngat dipentang ku orang. Asu tanah. Ah di tanah. Sepiak piak sepiak piak. Reti nya tadi. Udah nya baru orang nya tanah niki. Au. Oh, udah iya nabur ke berau ke nyadi pagar rumah. Au. Udah nya niki. Udah iya niki tadi. Au, nadai meh nya tadi nyu. Reti paku lawang dipantang enti tunu dulu raja pantang ke dalam tanah reti nya tadi awak ke antu tu tadi takut datai ke kia. Ukai angat ah. Angat tanah. Laban paku nya ukai paku sebarang. Di di dipuchau dulu. Dipuchau dulu. Au, papung besi tau. Papung asal iya besi. Au, asal iya besi. Ngenang ke nya tadi nyu pulai ke bilik diri empu meh kitai tu. Oh reti tadi enti antu semina ke tanah nya angat. Angat. Kurang 10 kaki angat. 10 kaki. Oh, nang tanah tengah antu. Nyu ngelimpang mimit sema kitai bejalai di tanah bisi ninga utai ke nyelai munyi antu lah. Enti kitai bisi ruko anang mama popong besi tunu popong besi ujak ke baka nya tau meh ne. Tau manah nya. Duko nya tau meh. Duko tu ngan nyadi tunu kitai duko kitai. Nya ti ngena ba orang kelia, orang ke bisi utai baka nya papung uhh nama nya papung besi ke ni papung lawang engka dipekecik baju iya ke takut. Nya tuju iya. Uhh nya tuju iya. Uhh kitai rari nyin tunu tu ditu baru iya ngagai kitai. Uhh semak kitai digagai antu. Semak kitai digagai antu. Kedua dami kitai ketimbang simpung peter tiap peter peter Nama ketimbang tu tadi? Tepus. Tau tepus. Tepuh tau. Ketimbang tau. Orang nya jamban ngasuh tu. Oh, asal iya utai ke maka sida senggang. Ah, senggang. Ketimbang, tepus. Ti salah gagai peda tu nya. Nyu ngasuh. Kuantu. Beli gantu nya dalam tipu. Au nganti kitai bisi ninga utai nya tadi, ambi kitai tepus simpung ujung sepiak, simpung leka ke. Leka. Utai nya lalu ngasur. Lalu ngasur. Peda antu po jauh amat. Anu mensia tu ulih gagai. Oh, nadai gagai. Nadai gagai. Oh. Nya kelia ga orang takut ke antu anak nya. Oh, antu indu. Antu indu. Oh, nganti kitai gagai gagai antu ku rir pan kenya chara. Kenya meh pama antu anak ku rir. Antu anak. Tang antu amat ti nya tu tinggi kini. Oh kelimpah pasal ngampun tu tadi ngelimpah mimit tu tadi. Kelimpah ari kita ninga burung maya orang nganjung orang parai ni maya bukai kitai patut ngampun. Maya rumah angat ka atau mekeni bisi ninga antu ka mekeni ko. Bisi aku nyebut apak ka kami ngeruai empai lama. Oh. Nyadi ko aku menua iya kelia menua angat beketu menua Sigau beketu mesti ngampun. Oh, maya kena kubit tu lah. Oh, kubit kena. Nya meh sida ba Sungai Utik ba Kalimantan ke meda ngampun. Ngampun. Amat amai nya. Adat kelia amai. Oh. Patut ke meda sida ba Sungai Utik enu kitai nya ila deh. Ngampun sida iya. Laban menua angat sida deh. Menua angat deh. Oh. Uji baka ke ati kelia ngampun tu. Oh, ya ya laban mayuh orang parai. Mayuh orang parai. Tegal penyakit. Kan mayuh pangai parai penyakit tu kelalu nya. Penyakit laban sip-sip. Nyu kelalu. Penyakit tu udu tajam. Udu tajam. Oh, pia. Ya. Ngampun orang kelia. Ngampun Ngampun orang. Oh, pia. Oh. Tu ampun besai ati nunda ke. Enda tiap kada orang rumah panjai. Tina ari sina tu pansut kitai. Oh, ngampun. Madi-madi. Di bilik. Utai nya kelalu jai deh. Ya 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 amat. Tang kitai jaga ku di Sarawak tu. Bisi enda kitai Sarawak tang ngampun tai. Nadai. Nadai ketemu aku. Udah tu jamah pengarap tu. Nya salah munyi sebut aku tu. Orang orang ba Indonesia ba Sungai Utik bisi aku meda enda salah ingat ku. Ngampun sida iya. Ngampun. Tau sida nya kemari. Ah ya. Nya adat. Tang sida iya megai pengarap meh sida iya. Oh. Sida tu nya deh sida tu umur deh. Hmm. Megai pengarap meh sida Kristian magang. Nya. Hmm. Nya orang Enda tadi. semua Kristian pia. Agi adat orang kelia enta iya agi ngasi ke orang adat kelia adat orang kelia. Baka nya. Ila bantu kita bisi sigang ngai jauh ngai nyalang nya deh. Jalai ari simbang kin bisi ari ngampun ari nya. Oh pia. Oh. Bisi. Oh bisi agi tai sebut sebedau kitai ngabihka randau pasal adat ngampun tu apai ngagai semua bala peninga ti bisi ninga randau kitai tiga lemai tu. Nyadi Sentang adat tu tadi beketu meh adat ngampun iya kelia. Nyadi iya kelia tu tadi nya semua seluruh dunya ukai ke sebuah rumah iya penyakit beketu ngaga ampun kelia agi beampun-ampun. Nyadi pengawa tu nya tadi ukai ga aku nyebut salah pengawa bukai-bukai pia tang adat ngampun tu udah neka ke kitai ke diatu. Iya baka kitai tunga kitu atai nunda ke iya tadi. Te minta terima kasih manang leka ke adat lama suba. Nyadi adat lama kelia tu ampun penama ampun sukul. Ata ampun sukul iya mega. Ampun sukul. Enggau kitai nyukul utai ke jai, utai ke banchik, utai ke kamah, utai ke kancah, utai ke bisa, utai ke raya udah kitai ngena adat sigi betara magang tuju kitai enda nyadi utai bukai. Kira ampun tu. Tu besampi. Orang ke miau ai ukai enda besampi nya. Oh, sampi. Besampi ngiga ari lindung ari Petara kitai. Minta lindung ari Petara. Oh pia. Minta ari semerudah raja tanah, ari segendi mulah ai raja langit. Ari bukit raja langit. Kita nyukung, kita mandung kami ku kitai. Kita ngelindung kami, kita nyaga, kita nguta. Pia ku kitai. Oh, sampi kitai. Sampi kitai. Semua utai ke jai, utai ke banchik, utai ke kamah, utai ke kancah tinggal ditu magang. Anang ngelangah ampun kami tu. Ati sapa kita ngelangah ampun, ngelangah piring kita tulah, kita lemah, kita kusung, kita lunggung pia ku kitai. Oh, sampi. Adat sampi tu tadi. Oh, piring tu enda tau dilangah deh. Oh, oh, oh. Udah tu gaga Petara, gaga Kumang inya ba gaga nulung ini mendung. Nya orang ke sigi jari bisa deh aaa bisa jaku bisa tiu meh nya. Au nya ke tunda kita tu nya madat chara ampun tu nya. Au ukai ti ukai ti sebarang ti digaga kitai ati kitai ngaga ngeramba semua Ngurang meh tebelian gaga ke rambai nya ke siku indu siku laki ku aku. Iya kelia nya orang jaga kitai nya. Ukai nya tadi ngasuh kitai ke ngaga utai ke nama tu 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 ukai baka nya. Nya nemu nyaga antu nya. Nyaga ari utai ke jai. Nyaga ari utai ke jai baka nya ku reti tu. Nganti baka kitai ba Lubong Subong suba ne sigi Dek selalu enggau orang nyadi tuai ngampun ngaga pirang ko tuan apai. Ukai nyu salah ga munyi nya ukai ngulu ke orang nyu aku ke pun utai. Iya meda pama ngelingi rumah tu aku. Iya ke dulu dulu ke orang. Enggai ke sera petingut tuai sera penuja iya ke penuja. Iya tuai rumah. Sepatutnya tuai rumah. Au tau ukai enggai tudah mengenal dia penemu danjung sekali. Nadai penemu dia. Au, nadai penemu dia pia. Ukai enggai, ukai enggai. Nadai penemu ba senentang nya. Nadai penemu nya. Nadai penemu antu. Au, au. Nya penemu antu. Kena nyaga diri empu. Au. Iya nyaga diri empu aja. Iya takut dulu ngah kitai ke bisi gi ti penemu ku jaku. Ya, ya, ya. Nya adat kitai ngampun nya. Au, nyadi sema kita bisi ninga randau kami tiga baka ke malam tu. Nyadi tuliska komen kita sema rumah panjai kita agi ngemeratka adat lama ambika chunto maka adat ngampun tu tadi beri komen kita dia nama mega komen kita pasal covid 19 ti balat amai ngerekai baka ke diatu nyu serampu dunya di kitai Sarawak tu nyu tiap-tiap hari ratus-ratus iti kes. Nama runding kita patut kena kitai tu ngaga piring ampun munyi ke padah apai tadi. Okey. Ngaga nyuntu adat lama. Nyuntu adat lama laban utai tu udah kelalu balat pia ku iya. Nyadi sema kita bisi runding bisi buah penemu nadai salah kita meri penemu di baruh tu beri komen ngagai. Awak ke ku macha ila awak ke kitai tu sama bekunsi. Aku enggau apai tu pan ukai orang pandai ukai orang nemu tang penemu ke bisi tu dikunsi kitai kena ke ngingat ke chara kitai uhh nama nya nyaga diri ngampun lebih agi maya covid 19 tu laban ku meda covid tu agi balat nyadi nyu pikir ga ku nama chara enti sema utai tu nyadi dulu kelia nyadi enti utai tu nyadi dulu kelia tu meh chara sida iya ba rumah panjai ok lebih agi kitai maya nya ti bedau bisi pengarap Kristian chara kitai tu tadi nyaga diri empu awakka penyakit berambit baka tu enda balat ngeregau ngachau kitai. Betul ku Cik memunyi. Ya ya. Ok bisi agi apai indai nadai? Au nyadi nya aja randau kami tiga kitai ngagai randau kitai ke bukai udah tu lagi mayuh agi randau kami aku enggau indai enggau apai ba ke malam tu. Terima kasih beri komen kita tauka share nama nya randau kami tu awakka kitai sama nemu au kami tiga tu pan nama nya ukai ke pandai endar tang rindu bekunsi au nama ti ke ditemu kitai kunsi magang-magang. Okey nya aja terima kasih.